السلام عليكم. اليوم في هاد لا فيديو غنفسر كومون جي كونستيتيو هاد لو بورتوفوي، كيفاش درت باش نختار هاد الاسهم. قبل ما نبداو لا فيديو غير باغي ندير واحد التنبيه وواحد لافيرتيسمون. هاد لي فيديو اللي كندير غير كنوري فيهم الرأي ديالي الشخصي، التحليل ديالي الشخصي. راه ماشي ان كونسي ان انفستيسمون، حيت انا ماشي بروفيسيونيل دو لا فينانس. انا ماشي انا ما خدامش في هاد لو دومين، ماشي محترف. دونك انا كنوريكم غير لافي ديالي، لافي بيرسونيل ديالي. دونك دونك اولا غنشوفوا ليفولوسيون ديال هاد لو بورتفوي. دونك هاد لو بورتفوي طلع دوبي لا ديرنيير فوا، كان 103700 ودابا طلع ل 105100. جلوبالمون الاسهم كاملين طلعوا، كاين غير السياش اللي هبطات شي شويه. Donc, pour constituer tout le portefeuille, j'ai analysé tous les secteurs de la bourse de Darbeda. ولكن باش ما تكونش لا فيديو ديال اليوم طويله بزاف، غنديرو l'analyse غير ديال l'agroalimentaire et production، ديال le secteur ديال l'agroalimentaire et production، ديال le secteur ديال les banques. Donc اولا ملي كنشوف هاد لو سيكتور ديال هاد لو سيكتور، déjà je vais éliminer 4 actions حيت ما كيتباعوش بزاف. سي شونج با، ما كيتبدلوش بزاف، ما كيتشراوش بزاف، ما كيتباعوش بزاف. دونك سي با انتريسون تشري واحد لاكسيون اللي ما غتقدرش تبيعها دغيا ولا تشريها دغيا. دونك غيبقاو لينا غير ميتون 10 وكوزومار اللي كيتشراو وكيتباعوا مزيان في هذا لو سيكتور. دونك انا اولا علاش جي با اشتي كوزومار؟ J'ai pas acheté Cozumar حيت ملي كنشوفوا son résultat net كنشوفوا راه depuis 2019 وهو يلبس. En 2019 elle faisait 923 millions de dirhams de bénéfices. En 2020 elle faisait 809 millions. Et en 2021 elle faisait 763 millions. Donc chaque année son résultat net il baisse. En plus de ça, ملي كنشوفوا le dividende حتى هو le dividende راه il baisse comme les bénéfices. Donc مثلا en 2018 كان تعطات 10 dirhams de dividende. En 2019 عطات 7 et en 2020 ou 2021 عطات غير 6. Donc le dividende حتى هو كيهبط. Et en plus de ça, quand j'ai calculé le PE, le ratio PE, لقيتو راه il est élevé, il est très élevé, il était de à peu près 23. Donc en général on recherche un PE de 15 à peu près. Donc هذا il était à 23. Donc elle était surévaluée. هادشي علاش ما خديتش كوزومار. Pour Mutant 10 ما خديتش Mutant 10 حيت حتى هي quand j'ai calculé le PE ديالها le ratio PE لقيت راه عندها un PE de plus de 23. وبحال Mutant 10. Donc 23 c'est trop élevé. On va pas la prendre. Par rapport aux banques, اولا ما خديتش بي ام سي je l'ai même pas analysé. علاش؟ حيت بي ام سي عندها de très mauvais résultats. كانت دارت 600 millions de dirhams de bénéfices en 2019 ودابا son bénéfice il est en chute libre. دارت 155 millions en 2020, 110 millions en 2021. Donc vraiment c'est de mauvais résultats. Donc j'ai même pas essayé d'analyser la société حيت vraiment les résultats sont très mauvais. Pour CDM غير dernièrement كانوا d'assez gros volumes، ولكن en général historiquement CDM c'est pas واحد لا بنك اللي غتباع وتشري بزاف، تشرى بزاف، ما فيهاش de gros volumes. Donc j'ai analysé que التجاري BCP Bank of Africa والسياش. Donc هنا التجاري علاش شريتها؟ حيت اولا quand j'ai calculé son PE, le ratio PE لقيت là il avait un PE de 13,7 13,4. Quand je l'ai acheté il avait un PE de 13,4, ce qui est le très bon PE qui est en dessous de 15. Donc c'est un très bon PE. En plus de ça كان عندها واحد le rendement en dividende de 4%. C'est un très bon rendement en dividende. Et par-dessus tout
مي كنشوفوا لو ديفيدوند ديالها chaque année هو كيطلع. دونك مثلا en 2007 كان de 5 دابا طلع ل 15. دونك فريمون chaque année لو ديفيدوند ديالها كيطلع. وميم en 2002 كان de 2,7 son dividende حيت هنا كانوا داروا واحد لو split. Ils ont divisé par 10 l'action. Donc هنا c'était 2,7 dirhams بحال الا قلتي 2,7 dirhams le dividende طلع لدابا ل 15. دونك كتطلع لو ديفيدوند en plus elle est sous-évaluée هادشي علاش شريتها. Ensuite BCP حتى هي تقريبا la même chose. Quand j'ai calculé son PE, son PE لقيت راه عندها 15,7. Donc on est autour de 15 donc c'est bien. وملي كنشوفوا لو ديفيدوند ديالها حتى هي كل عام كتطلع لو ديفيدوند ديالها. من بعد بانك اوف افريكا ما شريتهاش. علاش ما شريتهاش؟ حيت هي لو ديفيدوند ديالها ما كت يستاغن depuis 2015 وهي elle donne le même dividende هو اللي هو 5 درهم و en 2021 عطات 4. En plus de ça ما كتعطيش واحد لو تري غرو ديفيدوند. مثلا التجاري كتعطي ملي شريتها كانت تعطي 4%. دابا بانك اوف افريكا كتعطي 3,1%. دونك دونك لو ديفيدوند ديالها ما كيطلعش en plus il est pas très élevé. Ensuite سياش حتى هي سياش شريتها علاش؟ حيت elle a un bon PE, elle a un bon ratio PE, il est de 12,3. Donc c'est très bien. Et son dividende, le dividende ديالها واخا ما كيطلعش واخا depuis 2012 il est autour de 14 et 16 entre 14 et 16 شريتها حيت elle a un très bon rendement. دابا CIH كتعطي تقريبا 4,7% de dividende. Donc c'est excellent pour une banque. Donc هاد لو تيب d'analyse اللي عاد درت دابا انا درتو pour tous les secteurs et c'est comme ça que j'ai pu constituer هاد le portefeuille. Donc انا je vous suggère حتى نتوما الا بغيتو ديروا un portefeuille d'analyser secteur par secteur parce qu'on peut pas comparer مثلا une banque les résultats d'une banque مع les résultats ديال une société مثلا de distributeur ou là de mine ou là de matériel informatique. Donc il faut rester secteur par secteur et comparer chaque secteur entre eux. Donc voilà نتمنى عجبتكم لا فيديو وما تنساوش تلايكيوها وتشاركوا معنا في القناة.